صوبتش ماتستويندو دنيان جوح آل خلدو دحل إش حقينا مصر بتشاقع برعون القبجوح بينش تحسوش دهكرت تيدا قرأ صوبتش تقدر أسولين بايا مرديري سخيلتون إيول شخين حدوين تونخ لا سخيل دوش ديتش دي حقيندو زوا جمع دو تاس دوز درب أسخين حدوين أدمش كروشغلر حال زمان لورش مسوء تمغش درب دو أولي ليلو شلدو صوبتش تندك أو يرجع شيء تيقم دنيا كيلسن غلق وشلزرتني أولا لا ديش شين كيجي يسني غلق تو زمن عيدن ريز داتر خايش خلق وستينا درب ديتوش بعيش راح يوها يقداجينا بريت تلغيت ويسن غيب بعيش شكاح ولا راح حلا وقت دربوش أي إن يوش الله تبدش يغولي تبدش دو دربا شا دنيا خيلر سنة شيش خين يرسعدو أبي تسينا قبوش حلا زمن ليرش يش ديشتوش درب تاريخ مولها دوي ديش الله Dal darband enisva, mas darbul yoxshvek vezande. Amen. Hor chwah khilch dik khairder, tsubdar shwatto, ish mich лазерн хватто mig, mich лазершан противопоказанию хуш. Хваттин чулт лилу диз дарб хуш. Тюнт цана дадах диш дол бейт сани дол дарба фитотерапия ол охцунах на основе лекарственных трав дол молхнаш патентованный должен аптек шкадух что ждуешь тюнцани ида хуш хиджан я хуш лазер цахилит мокш волсак قال ицоуш цахилит и лазер цунах тасдали дарб тюн иммунитет чария тюн сопротивляемость халях цамгаран духал тюн ницхилит дол дарб наш كيجيتشان عامدة جوغلا أمبوسا صبدرن كيحتي تطورن إلتردو تون بحنا تقوم حيوق شين بعيغ المتك بيلقى اليوقتو يوشين قامرش خليتاج وردادو شو تحوزليشتو تويحيوقوش كيجيري شبعي قوزي إتسرقو خادو ديلها تخالو صبدروشين بوله دعبول بالي جيرودين أول مولخ تشوتوخ أدمن تيشا سحوزلي إسكاتشتيش صوتي حشا دوزن وعد وجلت تيس حوز إيغ شرعسو قيهم ما تيوش دوزن لحتيز подготовки кадров из-за медицинских белоглашению, но медицинские образования йоч беша оха ама беш и цубдар хватое так хиджам ехуш дукбу айман савабя дешан дукбу но цан пиахш дахцаха так ist mo alway غوشي آلا أولي بحكة بوغي ترج أوخ خزقيتم بولش دقوش شاش إخي جامين بولش سراز ود إبيافكش دوخش يول إي ميتد أسويت ياش تابلش بقوشي عاما داش إيش أوغ يقال شو يسا إتهن دقخ قيات لزن ديل خور ديوز لعخيل هارق تهن جينزود بيردد دوي بلنيتي يدق إتس كامبريسين سبيرت ماز دات قوم غوشخ كيجين إتس كرشكيت أيوخين تونخ خز كامبريسين لوخكشته إتن ميلكا خادين إخوخ وعبيلن تود ماز دوحتن تونخ حيال سوق عارش خورتسم ده ماز دوحتن تونخ حيال سوق يدير إشم خز حاجيوت شأيو ملخلا أيو نتاع داربج أوغدو دايش ليلين داربج تقوش وي دايش ليلين цар пейд яцан и дарбнаш бахнях таган вай гушдол халдолш бокш болш тински гинаш мабуцонгш лелла вай дай цундел и дарбнаш юх карылдолш сай махуйл сай хайq алқиятам тиқорч агор массу خالوچون итахихар алшояр кысачо دقتم شوين تحاچانات اي دقدلر سينغتم لاتوش بريش شهدتي ترامبوزي تين جوا بحق لدر دورزي خوش بقصرت أستيا خندروز خلي هوتوركش أرتروز خلي تيليلر دوه ده إسان دولشون ديك درب دول تبدرش تقوار توت إي لاستيل شركاتش دو دول دوليت تيت أندو резко стресс خليع دقادوش سينغتم بإنع
цанха хил долхум хахезан холчуятняц иду далтарлушту. Так кигичнах тренировка шияш ду хацар вадогит. Цахац иду далтарлушту. Қидуқду ибан. Ковидца духвойный душ. Постковидный синдром обязательно сгущение крови. И очно гастагваци ковид хиллаг. Так от холях ох угар халах таймер тях. Телефон тях таймер латюй мас минут тях. И дет хорша медсестра ютра обучена лаборантский обучение. Цу и таймер тях засекать деш 1 секунд масса зель халак воз деш и тайхули и даттал цьол чхена. Вычислить те штуку, за которое время свернулась эта кровь. Так, и дюдела, хенца сацицу декч из 1 минуты, а датца детксай. Но оснага цубдаш дох нага хиджама йойт ницкетча циц андешо капельница йойт риамбирин натрий гидрокарбонат 5%. Аскорбинка в больших дозах. И дарбнаш бекидах салил доз, но саци коуч дох дюдать. 3 минуты, 1 минута, 10 минут и дечнах. Так, АЧТВ, мана опыта и олш, лабораторное исследование, яш цара и минуты деттеха и нарушение, яц оли гойтки. Референтные значения сейчас занижены. Эхарчешкаха нарушение, юэль цагойч. И референтные значения олшил и абзацию из данных шхицанюктин. А сунна соёк пилдель сунха из акигичан иха амацахай, что хал ишцахили. Так, со и олш, показателю клинический анализ крови. Это скорость оседания эритроцитов. И со и сундак довчайна бар, ерчин норма показателю и Цулт шиттанит эйлер и цулт приттанит эйлер и хинст иттанит эйхкан дахваттин дикхан юк и 20 эйлер из так ван хок итшер юк цвет показатель мелкий тела. А со и 30 тела это ж уже нарушение мою и цана организме хадире кайлах простуда воспалительный процесс лечение олшхелар бирглою. Und эльча эритроциты оседают быстро, скорость оседания повышенная. И эритроцитши, это кровяная красная клетка, тюнаши период жизни ее, там несколько дней там, или несколько часов, говоря, не разные ютелюш. Шихен алхалх лящукай. Организм хадоха анджера ици хада кышдац, а долц и дуйсих утилизировать что. И что важный момент, и скорость оседания эритроцитов. Цунна кибаш yok значение придавать цайогинский гичар. Может быть, хан элма массу зиеделлак и шамел долгум хиц деллак мелла. Может быть, одни состояния хител хирю. Вайга долч холи хажен язю хирю царюш цахасум. Ох кузах и определить ёй трейн хиетч бармя. Хок бармя хиетч. Дикрилеркар хокин хар дук эл ох тюн состояние хиетс лок тюн роли хульк. Капельницина, аскорбинка, капатина, циц-андешо капельницина, цубдар хватина, хиджамиетна, хара маллах эл исламский чуахинч о дик молона штуки. Иш прописать ёй о дабахича. Хül нярир дюн трон баркалш бош. Бокдуки. Цубда шиту меградать алгастан бина херцамгашу. Цица хачбеш, сахардеш, иш цигезгдеш. Шихан يقدروا يبقى شيتو ميجردوش احكينا عن تشيليالي اولي متشوانا تهيتو ماغوشتاتش Деформация сустава олцунах ярчиоли ести сустав чура суставной сумка чур жидкость кача лой воспалиться до. В таком случае и отек дайол и хваттар пархт лил швил чур лазер дячил о дячил и дадо.
Коги 200 мечты. Когшен 200 буктир процедур шеез халх буктях пиахшдах кдиз на область нижних конечностей, если нужно делать эффект. И по ходу больших подвздошных вен дакки пренчдуй из брюшной полости лахкогшды вахдогштул цер бассейн шёлчмете ши точк шутин пиахшайтуш. Цубдеран зорха يقطعن يحت اتقادر شو هور قارن شوح شوح من بارن بو تان شوح شاس حق يسيله توقع مي دقادوش صدرن يوغل يسشي شينديغي حجن حيرن اوغا دوتين تشات إليتشي بخيت مليليتا تيس حاوستو إستون نشادو تشولا قوز يزول تقيتردم أقسم هو اللي وغش يحسين دقنا ديغنا غولي خلش أغور يودخ مشان حا تأخر وين حلق دينا وليلين دارب نشدو هذا تبدأش دقور هذا دالا وين ما جاي نقدو دلي نقدو قطع أحي وين هقنا دار بخير دو دار مقلع ليلين شخ ديش شخ ما راح نشتاق عشتي جيم بقتو بخير يقعله دولينينا دقنا نصو أغور سون سفرت الكوكون دقيش غولي خل دار بأخل آله إيش سين بوش شارجي سيكون بعد مسألة صح إذا إيش حد تبدأش دقيش عن طول شيء حقوس أتخيل صاحبه شيء الشاء بيجري الشاء مسألة حقار إيش سيكرت ناس إيش بحكيت سين سنة قرنا دار بخلال وش وي جورح عيدة إخك داعن دولتي جورح دا داخش دلهاري عايش يلدلتي بس دا داخش دلهاري لين لزر بين لزر قيتر ده تستقر شادو لزر تيتدو تي شوز دقيقة أس إذا تغنى بيافكش دقيقة نايو مقشلة دايل شولت إها تلوخش مقشل شيء عيولش يعني دائم سات إقوش عيولش مسيرك أولش لوي с профилактической целью дадизер дарб. Ах, дахала дацер расход дука хириацер, гуанда шавиз войзер шейзуар бацер. Мокшвол шах регулярно эл дубош сун жимелш дюн ол хезна басти гурахи шоз хиджам хулил ицобдорш хулил мализак я язык خليل شوز ده يصير درب ألا بوش بقي شهر حلق إذا هون دباخ إخك مالخو دوت شدوي وي مقدوش تا إن مالك إله دو يوخون يحدو تاقسيخ شو وخن برغت ويل وخا إيشة تخل عند إحشيلو نوشيل ديش دوي تاق إخولة دي إجراي بخين شدوي سسود شدوي царнич о вредную и перепада вредную даже. Więc mela elçe erke da el юрит yok çıkana. Bir sezonu yok от çıkana çok метео зависимость от сунах и погодные условия хит случайно адам çok цам горит есть. Цунде ел хедук баста гураха шоз diye darma ella. Çok şılıl çaş. Darb da diyorsun.